Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaaneq maanna aallarteqqipparput, malinnaaffigilikkagut tassaapput Colombiamiut aamma Brasiliamiut unamminissaat. Tassani unamminermi Brasilia ajugaarujussuassangatinneqarpoq. Ippassaq Colombia kalaallinut 35-24-mik ajorsareersoq. Ullumikkut unammisassaat suli sakkortunerungaatsiartorsuupput, taamaattumik ajornartorsiulaavissussagunarput uani unamminermi. Brasilia. Maannalu iseriartorput uani unamminermi aqutsisuusussap aappaa Sousa Matias, dommeriusussaq erfalasulisartorlu sulersartigalugit maannakkut Brasiliamiut unammisarlugit iseriartorput. Aamma taarsikkooqqiartigit Colombia. Aamma tulliullutik maannakkut iseriartorput Colombiamiut. Tassa Colombiamiunut uggornarunartumik ippassaq kalaallinut unamminermi nummer 5-imik kiatsilik Santiago Mosquera kalaallinut isertitsillattaalaaraluartoq. Unammineq suli naammassinngitsoq orluarsigami. Sungiusaasuata Fernando Gonzálezip oqaatigivaa immaqa unammersuarnerit sinnerani taanna peqataaqqissinnaajunnaannguatsiartoq. Brasiliamiut ippassaq nummer 44-taat Leonardo Dutra aamma tusialluni anivoq, kisianni ullumikkut arsarnissaminut piareeqqareersimasoq. Arsartussat tamarmik piareersimalluartut Brasiliamiut aqutsisuuninngaanniit nalunaarutigineqarpoq. Peter Julian, nummer 2, González Daniel. Inuiattooralarsuup pinneqalersoralugu Colombiamiut imminnut eqikkaluaramik sunaaffa taajoqqaarneqarnerarput. Tassa Colombiamiut sungiusaasuata eqqartorpaa unammisassartik imaannaanngitsuusoq ilisimareerpaat. Taamaattumik uani atitallassimasuni nummer 5-imik kiatsilik tassa Mosquera Santiago uani unamminermi isersimanavianngilaq. Kisianni tassa sungiusaasuata eqqartorpaa unammisassartik imaannaanngitsorsuummat sapinngisamik pitsaanerpaamik takutitsiniarsariinnassallutik. Taavalu ippassaq assersuinermi arsartumik takutitaat sungiusaasuata naammagisimaannginnamiuk ullumikkut suli sakkortunerusariaqartut oqaatigivaa. Brasiliamiut ippassaq takuarput assersuinermi qanoq nukittutiginersut. Ullumikkut soorluuna pulaffiginissaa ajornakusuungaatsiassasoq, Colombiamiut ajornartorsiungaatsiartussaassapput saassussinerminni. Colombiamiut immaqa ilimagisinnaavara sipaakannilaarsinnaassasut uani unamminermi. Nummer 8 pingaarutilittaat Alejandro Restrepo imaassinnaasoq immaqa sipaarneqalaarsinnaasoq. Ilimanarpallaanngilaq ajornartorsiortitaassasut Brasiliamiut. Ilimanarnerullunilu pinnguaripajaaginnassagaat. Tassa Brasiliamiuni isersimaqqaartartut isersimammersoreerpata qularnanngilaq arsartunik taarseraangaatsiarumaartut. Immaqa una unammineq qaangiutsiinnagassatut isigisimassavaat Brasiliamiut. Kisianni ajukua uani unamminermi dommeriusussat Sousa Mathias aamma Lemes Christian Uruguayminngaanneersut. Kisianni ippassaq unammineq Brasiliamiut Canadamut pinnguarigaluarlugit kisianni pimoorussiinnaagakkit takuagut, ilimanarsinnaavoq aamma uani kukkunerit annikinnerpaat atorniarsarissagaat, asu pimoorussillutik. Tassami VM-imut piareersaataammat aamma una. Atorneqassapput. Siullermik Colombiamiut inuiattut erinarsuutaat maannakkut appinneqartussanngorpoq. Colombiamiut inuiattut erinarsuutaat atorneqareermat tulliuttup Brasiliamiut inuiattut erinarsuutaat appinneqarpoq. Unammisussat imminnut ilassereeriarpata tassa unammineq erniinnannguaq aallartittussaassaaq. Tassa eqqartuleruttorlugu una Brasiliamiut unammisartui siuaqqangaatsiaraluarlutik ippassaq Canadamut unammineranni aamma takuarput. Pimoorusserpalaaginnaavillutik unammineq ingerlattarpaat målerpassuarnik siuaqqaleraluarlutik iluarsisassat eqqartorneqalaartuaannarput. Aamma eqqaamassavarput Brasilia inuttoorsuummat nunanut allanut unammisartunut peqataalerumallutik immaqa toqqagaanngeqalaartut unammillernissaminnut piareersimammata uku unammisuusartut aamma nunanut sakkukikkaluanulluunniit kukkuseqattaarpallaarnaveersaarnissaq aamma sillimaffiginngikkunikku qularnanngilaq allanik unammillerusussinnaasunik peqartoq. Taamaakkami aamma Timikkut nukittorujussuusut takusinnaavagut, ilimanarpoq aamma landsholdiniinniaraanni nukittusariaqartoq, taanna atugaasorujussuusimassaaq Brasiliamiut landsholdini. Immaqa tamarmik 120 kiilomik bænkersinnaapput, ila niuilu aamma nukittorujussuit. Kisianni taamaattuaannarnikuupput Brasiliamiut, ukiorpassuarni timikkut nukittorujussuusarput. Argentinamiut aamma nukittorujussuusarput. Kisianni Chilekkut aamma malinnaajartuaarput, timikkut nukkakkaluttuinnarput aamma taakkua. Kalaallit aamma nukkassanik pimoorukkaluttuinnarpaat. Pingaaruteqarluinnartuugami aamma. Tassalu unamminerup aallartinnissaanut maannakkut piareerpugut. Colombiamiut siulliullutik arsamik aallartitsisussanngorput. Qatigeqqilaarsinnaavarput ullumikkut unamminerit marluk naammassereermata Uruguay Canadamut 26-24-mik ajugaavoq. Taavalu Argentina Puerto Ricomut 42-18-imik ajugaalluni. Tassa unammineq kalaallit unammineranni kalaallit Uruguaymiullu unamminissaat aqagu unnukkut pisussaq. Colombiamiut siulliullutik isertitsipput nummer 13-imik kiatilik Carlos Alvarez. Isertitsisoralugu. Ingerlatiinnarlugu aamma Brasiliamiut isertitseriikkaterput. Nummer 23. Acacio Moreira isertitsisoralugu. Uani malunnarpoq Brasiliamiut sassaqqallutik aallartipput qeqqani. Femmerimi taasartagaannik. Kisianni aamma una Barcelonami arsalernikoq Petrus aamma sassaqqallattaarpoq. Tassa eqqartuleruttorlugu una Uruguay ullumi Canadamut ajugaammat aqagulu kalaallit Uruguaymut unammisussaallutik unammineq taanna semifinalimut angunniarnissamut pingaartorujussuummat Uruguay pointinik marlunnik pissarseqqereersoq. Aqagu unammineq pikkunangaatsiarniarunartoruna soorlu. Suu. Neriunniarta ippassartuut kalaallit isiginnaartoqarluarumaartut, ippassaq misigisaq nuanneqaaq isiginnaartut peqataalluarlutik tapersersuilluaramik. Kalaallit iluaqutigerpasittorujussuuaa aamma taanna. Oh. Isikkamik arsaq. Soorluuna minutsit marluk anisitaasoq. Aap. Tassa. José Torero minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq atorluangajalluinnaqqissaarpaat målip napasui eqquinnarlugu. Massakkut stregi angisoorsuaq, nummer Moraes. Aap, Moraes. Taanna anisimatinneqarpoq, immaqa kingusinnerusukkut takujumaarparput isissanersoq. Iluaqutigisorujussuuaa Brasiliamiut taanna. Ammartaqattaartarput. Qanormaa ukua bakki qeqqaniittullu. Simatungerpianinngaanniit Brasiliamiut isertitsipput. Rudolf Hagbard isertitsisoralugu. Arsartumik ataatsimik ikinnerugaluarlutik sukkasuumik saassussinermikkut. Takusinnaavarput aamma isersimaqqaartinneqanngilaq Fabio Silva, aamma ippassaq arsarluaqisoq. Qanormaa fløji isuani talerperlermiittoq. Immaqa sipaarnerupput ullumikkut arsartuminnik. Takuarput unammineq minutsit pingasut ingerlareeginnartut maannamut Colombiamiut tassa appakaanniarnerat ajornakusoortorujussuanngorooq unammineq aallartippoq. Brasiliamiut piumagunik 6-0-imik assersuuriuinnarsinnaagaluarput tutaqqerujuinnarlugu Colombiamiut arlaatigut kukkussuteqarnissaat. Suu. Arsamik tigumminngitsut ingerlaapallattaramik Brasiliamiut arsarneranni Acacio Moreira uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Aammalu Carlos Alvarez uani unamminermi aamma aappassaa isertitsimmat Colombiamiut marloraarput. Uani unamminermi Colombiamiut ilungersuatitaangaatsiartussaagamik immaqa målit isertut tamarmik nuannaarutaangaatsiartarumaarput Colombiamiuni. Suu. Titarnerup killingani periarfissarsiorniarnermini ikusimmittaammat Colombia arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Tunniusseriarnerliortoq Juan Ramirez. Oqaasipiluppoq. Suu, ugguarluni oqaasertaliingaatsialaarpoq. Suu. Allapinnagu immaqa imminut pinorulluni. Suu. Kisianni massakkut aallartinnera ajorisassaanngilaq. Colombiamiut ataasiinnarmik nikingapput. Marluk. Rudolf Heckbart uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Brasiliamiut sisamaraartillugit Colombiamiut maannamut marloraartut. Assut pissaagaluaratsigu, Brasiliamiut Santos Petrussertaat, FC Barcelonami unammisartunngorluni isumaqatigiissusioqqammersoq qanoq uani unammersuarnermi takutitsilluartigiumaarnersoq ippassaq unamminermi imatut annertuumik tupinnartuliortillugu suli takunngilarput kisianni unammersuarnerat ingerlammersuleriarpata takussavarput qanoq imaannaanngissutini takutikkumaarneraa. Suu. Maluginiarneruara ippassaq arsaqatini tuniorarneruai, ammaasaqattaarluni måleriarpianngilaq ippassaq. Uani takujumaarpoq aamma pulareeraluarluni soorlu massakkut måleriarsinnaagaluarluni ilani tuneriaraluarpoq tunivaa. Dommerit talini kivissimavaa immaqa tunniussinerit ataaseq marlulluunniit taamaallaat amigaataapput dommerit talini kivereeraa arlaleriarlutik Brasiliamiut arsamik tunniussigamik ingerlatiinnangajak iserteriartariaqassavaat. Nukittunerup qingami anginerullunilu Alexandro Boucher. Colombiamiut angivallaanngitsuunnguugami. Immaqa sanilertik ikiornerusuugunikku, ajornarnerulaassagaluarpoq kisianni uku Brasiliamiut angeqigamik ajornartorsiutigivallaarnagu stregi titarnerup killinganiit tunisarpaat. Colombiamiut immaqa sanimut sulinerulaarsinnaagaluarput assersuinermi. Periarfissangaatsiarsuaq Alejandro Restrepo pissarsiarigaluarpaa. Målimiittuat assiillualaavissarpoq Colombiamiut Julian Villa. Brasiliamiut arsartuminnik taarseeqattaangaatsiarniannguatsiaramik maannakkut takusinnaavarput assi pisigisatta ungataatungaani Felipe Borges maanna kissassertinneqarpoq. Aammalu taassuma saniani maanna kissasserluni aallartippoq Fabio Chiofa ippassaq arsarluaqisoq. Målit qulaatingaatsiarlugit. Petrus. Petrus soorluuna takullugu 29-nik ukioqalereerpoq. Inuusuttuaraanngilaq. Misilittagartuujuvoq. Massakkullu FC Barcelonami arsartalerluni. Kisianni soorluuna una uku unamminerit marluk siulliit eqqissisimasumik ingerlasoq. Suli imatut Noah oqareerneratuut suli iluamik takusaqanngilagut. Suu, aamma tupinnartuliunngilaq suli. Sakkortuumik unammillersinnaasunut unammilerunik qanoq sukataarsinnaassutsiminik takutitsiumaarnera assut takussallugu pissanganarpoq. Borges. Naagga nummer 33 isertitsisoq André Suarez. Taamaalilluni Brasiliamiut arfinileraarput, Colombiamiut maannamut marloraartut. Sassasissumi assersuipput Brasiliamiut. Aarit. Periarfissarsillualaavissoraluarput. Aamma uniulaarlugu. Brasiliamiut pikkorittupilussuupput, måleriaannarnatik arsaq ingerlaarteqqaartaraat, ammanerusukkut taava pulasarput iluatsilluaqattaartorujussuuaa arsaq ingerlaartinnera. Aamma malunnarpoq Brasiliamiut timikkut unammillerneqarneq sungiusimarpasippaat. Suu. Soorlu unitseriarneqarlutik tigummineqaraangamik, uippalliutiginagu, eqqissillutik tunioraannertik ingerlatiinnartarpaat imatut timikkut aporneqarneq annertunerusumik unissutiginagu tunioraannertik ingerlaterujuinnartarpaat. Nummer 8. Titarnerup killinganiittoq. Tigummineqarmat. Una nummer 8. Qanormaa Aliando Restrepo. Aap, Aliando Restrepo. Kusanavissumik isertippaa minutsinillu marlunnik anisitaalluni nummer 10. José Toledo aappassaa minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Ataasiarluni anisitaaqqikkuni aappaluttumik kinguneqassaaq. Una eqqaaniarlugu, kigutini illersuut atorpai. Imaattoq, Restrepo. Taanna Colombiaminngaanneersoq. Suu. Taanna internationalimik nalinginnaasorujussuuvoq. Kia taatigut tigummimmagu immaqa aamma kinguneqarsimasinnaagaluarpoq. Kisiannili isertitsineq atortussaatinneqarpoq. Felipe Borges uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Brasiliamiut arfineq-marloraarput. Måli amerlagisassaanngillat Brasiliamiut isertitaat minutsit 13-ingajaat ingerlareersut. Ilimagikanneruluaratsigu måli tulleriiginnaat Brasiliamiut isaatingaatsiarumaaraat kisianni aamma isaatitsileraangamik aamma tassa ingerlaniinnalivittaramik. Ilaartungaatsiarumaarpaat. Colombiamiut Sebastian Restreportaat uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Colombia sisamaraarpoq. Ippassaq aamma taanna arsarluartupilussuuvoq, kalaallinut. Brasiliamiut arsartuminnik taarseraangaatsiarnikuupput. Isuatungerpianinngaanniillu maannakkut isertitsivoq Felipe Borges. Colombiamiut pulallattaarput. Suu, Brasiliamiut soorluuna sungiusaasuminnik oqaasertaliiffigineqalaarumaartut. Colombiamiut appakaatillattaammata ippassaq Canadamut unamminerminni Brasiliamiut assersuinerminni sakkortunerorpasikkaluarami ullumikkut soorluuna eqqissisimakannermerusut. Suu. Ukua unammersuarneq naammassiartornerani pissanganarsiartussasut ilimanaannaavoq, semifinalikkut pissanganartorujussuusinnaapput naligiiffiullutillu. Ukiut marluk qaangiummata kalaallit Argentinamut ajugaapput. Taavalu Chilermiut Argentinamut aamma ajugaangajalluinnarlutik, taamaalillutik sekundit kingulliit Argentinakkut ajugaapput Chilemut. Unamminerit taamaattut takussajunnarsivagut semifinalikkunni. Taamaalillutik kalaallit angutinngitsoolaarput oqaannaraanni semifinalikkunnut angussimasuuguni Uruguayikkut naapittussaassagaluaramikkit. Strafferlutik isertitseriartussanngorput, titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq, qaangerlugu assersuisoqarmat. Ippassaq unammineq naavillugu Brasiliamiut team timeoutinngivillutik ingerlapput. Takussavarput uani unamminermi pisariaqartilerumaarneraat unikkaallalaarnissartik. Sebastian Restrepo uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat Colombia tallimaraarpoq. Nummer 9, Sebastian Restrepo. Nummer 3, Rogerio Moraes. Moraes isersimavoq massakkut. Taanna tunineqaqattaartarpoq. Aammalumi isertitseriikatappoq. Isersimaannaruni ilimanarpoq aamma tunineqaqattaarumaartoq. Nukittugami angillunilu. Tupinnaannarpoq. Taama angitigisoqarsinnaammat. Aap. Kisianni tassa internationalimi angisoorujussuit takussaasarput. Kalaallit mikisunnguartuut isikkoqalertarput. Titarneq qaangerlugu aamma tummaqqarpasikkaluarpoq Moraes assersuinermini. Colombiamiut Sebastian Restreportaat ullumikkut itersimavoq isaatitserusuttuppilussuulluni. Sisamassaa isertitsivoq. Illuanili Brasiliamiut aamma ingerlatiinnavik isertitsereerput. Felipe Borges isertitsisoralugu. Ilimanarpoq Colombiamiut naammassimaarsinnaagaat muminnermi oqaloqatigiilerunik maanna minutsit 17-ingajaat ingerlareerneranni Brasilia quleraanginnartikkamikku. Ilimagigaluarparput unamminerup taamaasinerani immaqa målit 20 angungajallugilluunniit. Suu. Isertitsereersimassasut. Uanga eqqoriakkanneraluarakku 25-7 missaani ila. Muminnermi. Suu, muminnermi. Brasiliamiut kisianni taamarsuaq sukataartiginngillat aallartinnermi. Assa. Immaqa uani unamminermi siullermeerluni Moraes arsaartippoq unammersuarnermi. Sebastian Restrepo assorsuaq aallartilluarpoq. Ajorsangaatsiassagatitat målinik pingasuinnarnik kinguarsimalerput. Soorlu. Takussavarput mumereerunik Brasiliamiut oqaloqatigeereerlutik arsarneq sukaamigunikku qanoq isaatitsingaatsiartigilerumaarnersut. Titarneq qaangerlugu tigummineqarmat Moraes maannakkut Brasiliamiut strafferlutik isertitsisussanngorput, ippassaq arlaleriarluni strafferluni isertitseriartoq. Tiofa strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Aammalumi ajornartorsiutiginagu isertillugu. Taanna ippassaq arsarluartupilussuuvoq titarneq isuani taakani. Måleriallaqqittukasiuvoq. Qanoq ilumoortiginerpoq taannagooq Danmarkimi arsartarpoq, naluara illit tusarsimanerit, tusatsiagaannaagami. Aap. Qaangeeriarnermi Moraes aporneqarami kiinani paammersorpaa, kisianni straffertillugu isertitseriartussanngorput. Sebastian Strebo. Arfinilissaa uani unamminermi isertitsivoq. Qujanaqaaruna ippassaq kalaalliunik taama isaatitsitiginngitsoq. Ila. Ukua assersuisut imaannaanngeruttortut. Måli arfinillit inuttaanut naammagisimaarnassaaq. Taavalu første halvlegiinnaalluni. Rosario Moraes uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Sebastian Restrepo kiisa uanga qaamasalerpara. Aap. Pappiara takunngikkaluarlugu soorluuna målillattaarniarunartoq una unammersuarneq. Qasuersaartinneqarallarpoq massakkut nummer 2-mi kiatilik maannakkut isersimatinneqarluni Santiago Bedoya. Angineroqingamik titarnerup killingani tuneriarneqartoq taliminik siulliuffigalugu arsaarpaa. Suu. Kisianni tassa eqeersimaanngikkaanni tamakkua tunniussinerit teknisk fejlit amerlisarput. Taavalu Brasiliarmiunut taamaattoqarsinnaanani eqeersimasariaqarput. Tunniussinerit iluameertut. Nummer 3, Rogelio Morales. Eqqartungaatsiartariaqassavaat Colombiamiut Moraes isersimaannassappat uninngatinnerussagunikku taassuma nalaani assersuisut sanileriit imminnut qaninnerusariaqassapput taamatut isaatitserujussuassanngippat. Ataasiinnaap paarigaa tunitinnissaminut utaqqiinnarsinnarluni, ajornartorsiutiginngivillugu titarnerup killinganiit isaatitserujoorsinnaavoq. Aliando Restrepo massakkut isertitsivoq, naluara ukua Restrepo marluk qatanngutigiinnersut. Ilimanarataannaavunga aasiit. Colombiamiut uanga nammineerlunga eqqaamaniarneq ajorakkit takussaannginnami aamma tassa maluginiagassaannginnami immikkut. Kisianni arsarnerat ajunngitsupilussuuvoq, tukattorujussuarmik arsarneq ajorput. Eqqumiitsorujussuarnik iliuuseqariasaartartuunngillat. Ippassaq aamma unammineq siulleq soorunami aamma timikkut aallartittutut misiginiarfioqqaartarmat ullumikkut imaassinnaavoq misigisimalersimasut timimikkut aamma piareersimanerulersimallutik angalangaatsiareerlutik tikinnerup aqaguani ingerlaannaq unammigamik. Dommerip talini kivippaa. Colombiamiut kukkullattaalerput. Moraes. Titarneq qaangerlugu assersorneqarmat strafferlutik isertitseriartussanngorput. Aamma Colombiamiunut nukinnik atuinangaatsiarsimassagami maanna minutsit 23-ngajaat ingerlareerneranni uku angineroqisut isertitseriarniarnermi assersuinermilu unammillerniarnerat assoroornarsimassaqigami. Suu. Enrique Teixeira ippassaq aamma strafferluni isertitseriallattaasoq uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Suli team timeoutertoqanngilaq Colombiamiunilluunniit minutsit 24-ssaat maanna ingerlasoq. Immaqa Colombiamiut team timeouti atulaarsinnaagaluarpaat eqqartueqqilaarlutik. Tassa kukkuneqallattaalerami massakkut aaqqittariaqaramik Brasiliarmiunut angisoorsuarnut kinguaqqarujussuannginnertik atorluaannarniarunikku. Trabajamos contra 4-2, ¿vale? El cruce, el cruce, ¿vale? Vengo aquí, voy largo aquí, trabajo bloqueo aquí y este sale para acá. ¿Sabéis cuál es, no? Hay que atacar a puerta, joder. Hay que atacar a puerta, cojones. Me da igual, escuchadme un poco, me da igual que sea Brasil o China, me cago en la hostia. ¿Eh? ¡Duro! ¡Estamos! ¡Vamos, vamos, hombre! No ataquen el centro, no ataquen el centro, que nos van a matar. Dale. ¡Duro! ¡Colombia! Ukua Colombiamiut sungiusaasuata Fernando González eqqartorneruai saassussinermi krydsit taakkua atorlugit ingerlaarnerusariaqarlutik taavalu sukasimaarneq taanna katannaveersaarullugu taavalu nummer 18 aamma eqqumaffigalugu eqqartorpaluppaa maannakkut anisimagallarpoq, Felipe Borges. Uani dobbeltkrydsi takulerunarparput. Oqaluuserisaa eqquutsissagunikkit krydseriarlugu aajuna aamma una tunoqqutissavaa. Angusaqarfiuallaarnanilu. Nammineq ingerlaannarsimasuuvoq una aatsaannaq immaqa appakaannissaminut periarfissaqarsimasinnaagaluarpoq. Joo. Thiago Ponciano uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Thiago Ponciano. Brasiliamiut 15-eqartillugit. Målmanderlu assut assigiikkujupput. Soorluuna qatanngutigiissinnaassasoq. Aap. Brasiliarmiu målmandiusarnikuugaluarpoq Santosim dos Santos. Christian Cardona. Uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Colombiamiut quleraarput. Eqqaagigaana Brasiliarmiu målmanderisarnikuugaluarpaa dos Santosimik atilik anginngitsoq sukkasooq. Taanna internationalimi aamma takutitsilluartarpoq. Taanna naluara unissimanersoq takussangatikkaluarakku. Assa. Nummer 9. Isertitsisuuvorlu Sebastian Restrepo. Isertitami arfineq-aappassaat. Silataani måleriallaqqittorujussuuvoq. Aallarluaraangami siuarfigineqanngikkunik tassa isertittarpai. Unammisatik anginerugaluartut isertitseriarnissaminnut Colombiamiut periarfissarsilluaqattaarput. Alvarez minutsit marlunnik anisitaavoq. Kiisami takuarput. Aap. Allornerit marluk taamaallaat atorpai. Takigamilu. Santos, Petrus. Immaqa piumaguni amerlanerusinnaagaluarput. Måleriaqattaarnerit. Kisianni aamma arsarneq tukatsittutut ilisarami måleriaqattaaginnaleraangamik qanorluunniit pikkoritsigigaangamik. Arsarneq aqunnerullugu ingerlappaa Brasiliarmiut. Aamma Colombiarmiut arsamik tigummisuunngitsut nikerarpallaarunnaarami taamaalilluni arsamik tigummisuusoq tunisassaaruttaqattaarpoq kingullertigut. Suu. Brasiliarmiu Moraes aninera malunnaataavoq. Rudolf. Hackbarth uani unamminermi pingajussaa isertitsimmat. Ippassaq aamma soorluuna isertitsillattaartoq Hackbarth. Suu. Aportaavoq. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq aamma inuttaata qanoq pisoqarneq nalunngitsorujussuuaa. Ugguartupilussuuvoq ingerlaannaq. Suu. Brasiliamiut immikkut maluginiagassartaqanngillat taama oqaannaraanni. Suu. Holdi kaajallallugu nukittuujupput assammik arsallaqqittut. Ammasorujussuugaluarpoq. Kakkaak tunillualaavissorpaa isiginagu alaqqallugu. Suu. Tunillualaavissorpaa. Aamma Colombiamiut sisamaannaagami. Tallimanngorpoq. Ala. Frikasterniaqattaarneq taamaallaat Colombiamiut anguniarsinnaannguatsiarpaat minutsi ataasersinnilaarlugu suli arsartumik ataatsimik anisitaasortaqarsimanerminni. Nateq aallarterneqalaallassooq. Ippassaq Brasiliamiut Canadamut unamminerminni. Team timeoutinngivillutik unammereerlutik aamma maannakkut huminnissaq qanilliartorpaat suli team timeouteratik. Brasiliamiut arsaq ingerlaartippaat. Soorluuna ingattarsilaarluni. Aap. Imminut ittoq. Minutsit marluk aniseriaraluarunarpaa. Minutsi ataasiinnanngorpoq huminnissamut. Isiginnaartut amerlanngillat suli. Ilimanarsinnaavoq kalaallit unamminerat utaqqeqatigiinnaraat. Ippassaq nuanneqigami unnukkut unammineq. Suu. Kalaallit Colombiamut unamminerat. Aaqqissuussisut aamma nersualaagassaapput. Aaqqissuussaq una annertooq ajunngitsorujussuarmik aallartippoq. Kusanartumik aaqqissuussilluarsimaqaat. Tunillualaavissorpaat taakkununnga iserpiaanut. Assa, uniorujussuaq. Taannaalluni ugguarnarunaqisumik uniorlugit. Niaqunik kumilaaginnarpaa. Suu. Almera målimiittuusup tunillualaavissoraluaramiuk. Tassalu mumipput. Colombiamiut aqqanileraarput, Brasiliamiut 18-eraartut. Ilimagisimagaluarparput uani unamminermi målit qulilluunniit angunissaat Colombiamiut ajornartorsiutigiumaaraat unamminerup naammassinissaanut. Muminnermi målit aqqanillit isertereerpaat, muminnissarlu sioqqullugu Sebastian Restrepo Colombiamiuni takutitsillualaavissorpoq. Angingaarmata. Naammassisariaqaramiummi naammassivaa. Nakernarpallaaq angingaarmata suna tamaat asseqqavoq. Tassa taamaalilluni minutsit 30 siulliit ingerlareermata maannakkut minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiinneranni unillatsialaariarluta aallarteqqileriarpata toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput.